Кырыа кыһыммыт бүтэн, самаан сайыммыт кэлбитэ үчүгэйиэн! Вай! Бүгүн Саха сирин дьоно бары ыһыахтыыр күммүт. Ыһыах диэн ол тугуй? Ыһыах диэн сайыҥҥы бырааһынньык, күҥҥэ махтанар күн. Бэс ыйын бүтүүтэ сыл саамай уһун күнэ буолар. Ол күн ыһыахтыыбыт. Саамай улахан ыһыах куораттан чугас Үс Хатын диэн сиргэ ыытыллар. Ыһыах саха дьонун саамай улахан бырааһынньыктара. Кэнники сылларга ыһыахха сүүһүнэн тыһыынча киһи мустар. 2022 сыллаахха Туймаада ыһыаҕар 220 тыһыынчаттан тахса киһи сылдьыбыта биллэр. Сэргэ таһыгар саламаннан киэргэтиллибит түһүлгэни тэрийэллэр. Ыһыахха кэлбит дьон өссө тугу гыналларый? Ыһыах дьиэ кэргэн мустан дьоро күнэ. Ыһыаҕы өссө Үрүҥ тунах ыһыах диэн ааттыыллар. Саха төрүт оонньуулара ыытыллаллар. Ыстаҥа, хапсаҕай, оҕунан ыытыы, мас тардыһыы, тааһы көтөҕүү. Ыһыахха хайаан да оһуохайдыыллар. Сороҕор үс түүннээх күн оһуохайдыыллар эбит. Ыһыах саамай долгутуулаах түгэнэ күнү көрсүү. Бары анал түһүлгэҕэ мустан күн тахсыытын көрөллөр. Үрүҥ күммүт тахсан кэлэн, хас биирдии киһини сылааһынан угуттуур. Бу кэмҥэ баҕа санаа туоларын көрдөһүөххэ сөп. Мин аан дойду үрдүнэн бары дьоннор, кыыллар, көтөрдөр дьоллоох буолуохтарын уонна бары тапталынан, эйэнэн олоруохтарын баҕарабын. Саха саамай таптыыр бырааһынньыга ханныгый? Ыһыах, Саҥа дьыл, сибэкки бырааһынньыга, сайыны көрсөр бырааһынньык. Ыһыах.